tha tui, ŏng rê ta ñu ŏng găt tih kơ ơi hă. Anai iâu anai, ih ñăn, ñăn ƀu ñăn, anai ƀu ñăn, anai thâo nao anai. Mơi kơ ngă biă mă la Thuan anai, samơ̆ anai ngă, tui anai anai mơi ngă. Prŏng ta kơ lĕ prŏng arăng. Mơ̆ lĕ, ƀing arăng ôh. Ƀing ih ñăn lĕ, ih ñăn ta mơ̆, ñăn pô anai, pô anai anŭn. Ih brơi kơ UN mơ̆ dih anŭn, UN mơ̆ anai anŭn, UN mơ̆ anai ñu iâu lah. Mơ̆ ăt arăng thông báo mơ̆ lah ta ƀu dưi ñăn pơplĕ plĕ ôh. Ƀiădah pơ anai ñu mơ̆ lah ƀing ñu lĕ sponsor lah. Luật sư. Luật sư. Yua luật sư, ƀing đaŏ lah. Ƀing đaŏ kơ Mi lah ñu djru ta lah. Sponsor. Kăm ka ƀu thâo ƀing ñu anŭn ñu. Sponsor anai lĕ anŭn tơlơi Jrai tơkơt ñu lĕ ơi. Pô gum djru ta lah. Anŭn hă. Ñu anai yơh gum djru ta dŭm prăk, dŭm prăk anai mơ̆ kơ lĕ lĕ mơ̆n. Ơi tha ta ƀu thâo ñu lĕ mơ̆n mơi ta anai. Mơi ƀu đu prăk ôh, anŭn kơ mơi. Anŭn ñu lĕ tơdah lĕ ih dưi djru anŭn dưi mă ñu. Anai anai brơi ñu tla ƀăng hơblan, ƀăng blan sĕ ƀing mơi lâo lah. Mơi lâo lah, leh ñu ba ră anai anŭn, ta đĭ đĭ pơ đĭ anŭn mơi tla wĭt adih. Hơblan 70 prăk ta ngă anŭn lah. Ƀing pơgah phung đaŏ lah ngă anŭn. Yua ta mă prăk ñu soh, ta tla wĭt mơ̆n. Samơ̆ tơlơi anŭn lĕ rơtañ, ƀu rơtañ tui thuai, tui hluai ƀing ñu pơ anai anŭn. Tơ ñu lĕ gih mơ̆ mơnuih pơ dih, hlơi gih čang ƀâo lan. Tui yơh mơi ngă. Anŭn lah. Ta tŭ kơ rơkâo anŭn, arăng ƀu lăng kơ ta ôh čô. Mơi dŏ anai dleh pơmă, mơ̆ kơ ruai ŏng. Či pơhiăp tơm arăng anŭn, ƀing arăng lĕ pơhiăp ƀuñ ƀĕ lĕ, đa pơi tơm tổng thống, đa pơi tơm anŭn. Kơ mơit email kơ tổng thống Trump, dua tlâo pă wơ̆t ñu, ăt ñu mơit wĭt mơ̆n, samơ̆ či pŏk tơm ñu lĕ ta amâo thâo. Tơ anŭn ñu, samơ̆ ta mơ̆ bưng thơ, mơ̆ thut thơ, Ơi Adai pap kơ ta mơ̆, prô ñu kiăng kơ ta anai dưi. Ih lĕ anai lah, ơi ah. Ih lĕ anai lah kâo čang pơ tơm ih, yua hơră sang kâo sai lah anai. Lĕ ah. Yua pơjăk ih yua sai, yua sai. Anai čô đa kơ, čô kiăng tơña biă ơi. Pap ñe tơña lĕ kâo hmư̆ lĕ mơ̆ng Thái anai, ƀôdah pơ Mi tơ mơ̆n, rơwe lĕ, ơi mă tŭt. Ñu ră ruai lĕ, kơ bruă ngă, ƀu ngă hră pơ kơ quốc hội Mi dih hă. Ƀu brơi Mi djru hiư̆m pă lah hmâo sĭt mơ̆ tơlơi anŭn hă. Tơl hmâo. Hră mơi ngă anŭn ngă tơgŏ lĕ resolution. Mơ̆ng tơña resolution. Ngă hră hiư̆m lĕ, ngă hră kiăng djru ană ƀôn sang, ngă hră yua hơget, ngă hră hiư̆m. Anai ƀu djru ƀôn sang. Ta pơhơdơr wĭt kơ ƀing Mi. Ta rơbeh kơ 60.000 čô djai yua kơ rơnŭk ta dŏ blah hrŏm hăng Mi pơ čar Việt Nam dih. Tơ anŭn dua čô thượng viện Mi djru mơ̆n, tlâo čô ƀing ñu. Lơ ngă sui lơ dŏm 2001 tơ mơ̆n ih hră anŭn. Ră anŭn, dua čô thượng viện dơ̆ng ñu čih kơ tổng thống ñu, čih quốc hội ñu. Brơi yêu cầu quốc hội, wơ̆t lĕ nó chấp nhận resolution. Tơdah resolution kâo brơi ŏng thâo anai čô. Tơdah quốc hội Mỹ chấp nhận, arăng đưa ra thượng viện. Thượng viện chấp nhận, arăng đưa ra bộ, cái là Thượng viện, Hạ viện. Hạ viện hă? Bộ ngoại viện. Bộ ngoại viện. Bộ ngoại viện anai mơ̆ 12 čô đôč ñu anŭn. Tơm bộ ngoại viện anai mơ̆ bộ ngoại viện đã chấp nhận thì đã đưa vào thượng viện. Khi mà thượng viện chấp nhận, đã được tổng thống ký á. Sĭt tổng thống ký, ta cái chính sách, đường lối, ta đã nằm trong cái hiến pháp của người Mỹ. Anŭn hă? Sĭt ta mới nó chính sách, ta thuộc vào nó hiến pháp Mỹ nó coi là ta có quyền đòi. Anŭn anai mơi sắp xếp lĕ mơ̆n, ră anai mơ̆ mơ̆n ta tổ chức rŏk na lĕ sa mơi ƀu khĭn lộ diện ôh. Ƀu khĭn pơrơdah kơ arăng ôh. Gơ̆ dah bruă ta ngă djơ̆ hă ƀu djơ̆ ka thâo lơ mơ̆ lăng. Jing bruă anai bắt đầu. Ƀu ƀuh abih yơh, hlơi pô mă bruă anai, mă bruă anŭn, samơ̆ hệ thống tổ chức mơ̆ abih laih. Anŭn. Samơ̆ mơi hơgŏm pơmă, mơi ƀu tui ngă ang, mơi kơđŭk đah dih kơ čruah čoh pơ pông ia anŭn, mơi ƀu khĭn ôh. Yua dah, mơi ƀu kiăng kơ ƀôn sang hŏk ăk đơi. Rŏk kơ lĕ. Ñu weh akan mơ̆ mơ̆ djơ̆ akan djơ̆ trŏ kơyâo, rơngot mơ̆n. Yua anŭn čô kâo brơi ŏng thâo. Dah resolution pass. Anŭn tổng thống Mỹ ký. Ta ƀu thâo ôh, anŭn Johnson anai ñu đồng ý lĕ mơ̆ ñu. Samơ̆ ñu ka ƀu khĭn, anai kiăng kơ được 2/3 Quốc hội Mỹ công nhận. Đó là theo luật lệ. Mơi kơ riam anai ruă kơ ŏng thâo lah. Yua ta lĕ mơ̆, ngă hăng gi mơ̆ anai, ngă anai mơ̆ gi ôh. Ih lah dŏ mơ̆ 2001 tih mơi yêu cầu lĕ, dŏ mơ̆ tŏ thượng viện anŭn ƀơ̆ kơ ngă biă mơ̆. Lĕ dŏ hơdip bĕ anŭn, čơkơi jih hem anŭn, sĭt ta mơ̆ ta ñu. Anŭn thượng viện Jackson anŭn, yê leh mơ̆. Anŭn mơi jing sĭt wơ̆ kơ mơi mơ̆ anŭn tơkê. Anŭn mơ̆ hĭ, mơ̆ thượng nghị viện anŭn, Bert. Ñu dŏng djru mơi. Leh dŏng ră anai mơ̆ dua čô thượng viện mơ̆. Tantalis dua ñu Todd. Dua anŭn grŏng kah ƀing ană čư̆ ta ră anai hĭn. Ƀing anŭn yơh. Anai anŭn mơi mơna mơ̆ tơlơi pơkƀĭn mơ̆n, mơ̆ng blan anai mơ̆n. Mơi iâu tơ kơ wơ̆t tơ anŭn kiăng kơ set up kơ bruă anai hĭ ngă ta thŭk ƀing ñu kiăng kơ ñu pass resolution. Ană čư̆ siăng ta. Sĭt pass resolution anai kâo brơi ŏng thâo tơ anai. Mơi kâo lĕ anŭn năm tla hŏk ôh. Kâo lĕ kâo ƀlŏr, kâo kiăng ƀlŏr kâo. Kâo lĕ tơpă, ñu djơ̆ lĕ hơplư ană mơ̆n čô čĕ. Hrup arăng ôh, samơ̆ kâo brơi ŏng thâo tơ anai. Tơdah resolution pass. Arăng ƀă tơña ta yơh. Lĕ ta ăt tơña arăng mơ̆. Ñu tơña lĕ gơ̆t kơ kiăng. Lĕ cơ hội đầu tiên nhất. Samơ̆ ta trả lời tơ anai, mơi sắp xếp lĕ trả lời. Pơ ih anai ih min kơ mơi. Ih kiăng jing ană ih hă. Ih kiăng kơ mơi jing jut kiao hă ih hă. Ih kiăng kơ mơi mơ̆ lŏn tơnah jăn pan kiăng krê mơi pô hă. Tơdah ñu lĕ tơ hluai gih quyết định ôh. Mơ̆ng anŭn yơh ta rơkâo Yuan lĕ anŭn, Mi lĕ independent sovereignty nation. Tức là chính phủ độc lập, độc lập, chủ quyền tam tam anŭn. Anŭn ta kiăng anŭn. Tơdah ta huĭ ta kĕt tơ lĕ, đe mơi anŭn iâu ơt tơi, đe mơi kiăng jing tiểu bang ih yơh. Dua mơta mơi đòi. Tơdah dưi anŭn. Kơ yua lĕ mơi chấp nhận ih jing tiểu bang thứ 53. Tức là Mi mơi đặt chân mơi anŭn, không ai dám chơi mơi anŭn. Lĕ anŭn mơi kơ tơduah sa ta ƀu ngă, grup grah, grup grah, dia arăng hua soi mơi. Ka ƀu mah mơi lŏ kơ lun kơ ôh lah čô. Samơ̆ pap ñe kâo dŭm anŏ ŏng tơña anŭn. Kâo dŏ anŭn či lĕ brơi kơ thâo samơ̆ kơ bằng chứng ta ƀu dưi ƀlŏr hăng ană ƀôn lan ta ôh. Kơ đó đó, mơi hăng čĕ ƀu mă. Čim yang tha ta, pô pĕt la, kơnuk kơna ta, mă tuăt anai ñu lĕ mơ̆. Tơdah či pơhiăp tơm hlơi pơ Thái Lan dih, gih kơđiăng. Anăm brơi ană bă čô čĕ ta ñu hur har đơi ôh. Kơ ñu bruă ta jing kơ dih, bruă ƀu jing anŭn. Păk mơ̆n. Tuan ta pơnah hlô djai kơ ta mlĕ gơ̆ ba rĕ djuh ba rĕ ia. Ta mčuh ta ƀơ̆ng. Mơ̆ anai anŭn, hlô dŏ đuaĭ mơ̆ anai anŭn, duah lăng djŏp čư̆ thiang kah tơ uh mơ̆ anai anŭn. Anŭn čô, ƀu djơ̆ mơi klih kơ ŏng thâo ôh. Samơ̆ ŏng đŏk lĕ mă hră quốc tế anŭn ƀrư̆ ƀrư̆ ŏng mă hră ƀuh lah. Ñu ƀu mơ̆ gơ̆m ôh. Samơ̆ kâo či lĕ brơi ŏng ơm gih lah, kơdih lah. Kâo ƀu khĭn ôh, čô kâo lĕ pă. Kơ čing yang tha ta, kơ lĕ kơi ñu lĕ. Ñu lĕ kah lĕ tơdah lĕ mơ̆ lĕ ia ñu thủ tướng chính phủ ta. Tơdah ñu lĕ đang mơ̆ lĕ ih dŏ pơ lĕ dih ñu lĕ phó thủ tướng ama, kơ anŭn, kơ ƀĭt, ñu lĕ hrĕ truh pơ Mi djai ñu. Anŭn jing gơ̆ ia klam ba. Anŭn lah. Anŭn anai jing anai ƀôn sang anai soi mơ̆, lĕ gơ̆ ngă mă, lĕ gơ̆ tui Yuan. Djŏp yơh, mơ̆ sa mơ̆ jŏk krĕt thế mơ̆, mơ̆ thâo ngă, hlơi či lĕ lĕ.